Hola chicos, ¿cómo están? El día de hoy me van a acompañar a una fogatita que vamos a hacer en un cenote que va a realizar un amigo y pues me invitó para acompañarlo y ayudarlo. Les voy a mostrar cómo son estas fogatitas y si alguien quisiera llegar y venir a tomar una de estas lindas y hermosas fogatitas, me pueden dejar mensajito, ya sea en mi DM de mi Instagram o me pueden contactar a mi correo. Así que ahora vamos a llevar algunas cositas que nos van a servir para hacer la fogata en la noche, porque la fogata es pues hasta la noche. Pero ahora vamos a ir a preparar pues el lugar, a llevar algunas cositas, los malvaviscos, la leña para la fogata y así. Entonces pues acompáñame a ver el proceso de esta fogata. Bueno chicos, aquí solo fuimos a llevar la leña que nos iba a servir para la noche y así se ve el camino de día. Bueno chicos, ya nos vamos ya a la fogata. Ya vinieron por nosotros, así que vámonos ya y nos vemos ahí. Hemos llegado al cenote Chelpac, que significa pared de arco iris, ya que dentro de su cenote, durante el día, cuando llueve, se refleja el arco iris dentro del cenote. Aquí pues estamos con unos amigos, vamos a empezar ya a preparar todo. Aquí les grabo más o menos cómo es el cenote. La verdad se ve diferente, ya que está todo oscuro, pero de día es más bonito. Aquí mi amigo está desatando la leña con la que vamos a preparar la fogatita. Aquí en el municipio de Jomún, mi amigo es la única persona que brinda este servicio de tours nocturnos con fogata. Es una experiencia súper inolvidable, se las recomiendo, ya que no solo se canta alrededor de la fogata mientras asan unos ricos y sabrosos malvaviscos, sino que también se tiene un baño en el cenote durante la noche y es increíble. Estos son los malvaviscos que estamos poniendo en unos palitos para que nuestros invitados los puedan asar alrededor de nuestra fogata. Vamos a entrar al cenote. Hay que tener cuidado con las escaleras, no nos vayamos a caer.
Sé que algunas tomas, la mayoría de las tomas, se ven un poquito movidas y todo, pero de verdad que me dio un trabajo bajarme al cenote estando grabando. Pero pues les prometo que en los próximos videos de los cenotes a los que les lleve a conocer, trataré de grabarles lo mejor posible y que no se mueva tanto la cámara. En esta parte es una cuevita que está súper chiquita. Tienes que entrar agachada. En esta parte de aquí me dijo mi amigo que yo me metiera y les mostrara que hay arcilla. Esta arcilla está muy buena como para la carita. Te la pones y te deja súper suavecita la piel. Miren, aquí está. No es mucha la que había, pero sí hay más o menos algo. Esta es la arcilla, es una cubita súper chiquitita. Miren. Estaba yo agachada, con trabajo podía estar ahí. De ese lado hay como una cubita más para que tú vayas, entres al cenote, y por aquí es donde yo entré. Bueno, ya que nos salimos del cenote, miren, si vienen de día, aquí, como pueden observar, hay hamacas, miren. Aquí hay hamacas para que tome su descanso. Igual de noche si quieres, pero pues a mí me dio miedito acostarme porque pues no me vaya a caer algo de la mata. Ahora nos vamos a acercar a la fogata. Aquí hay muchas hamacas. De día es diferente y de noche es igual, es otra cosa. A ver si en el próximo día podemos venir de día para que ustedes vean cómo se ve. Porque ahorita de noche pues se ve un poquito más diferente, es más bonito de día. Ustedes disculparán la cara de sueño que traía, pero pues ya eran las 1 de la mañana y pues aparte había frillito, el tiempo pues nos jugó un poquito mal. Y si casi no hablo en el video o casi no les muestro muchas cosas es porque era algo más privado y el chiste de todo esto era disfrutar la fogata. Hacer como un niño, sí. No quiero ni pensar que un día me faltes tú. No quiero ni pensarlo, no. Pídeme la luna, te la bajaré. Pídeme una estrella y hasta allá me iré. Mas nunca me digas no te quiero más, porque esas palabras me hacen mucho mal. No quiero ni pensarlo, no. Pídeme la luna y te la bajaré. Y pues mi amigo ya está tocando y las personas ya están alrededor de la fogata. Estamos asando malvaviscos. Tal vez no les voy a grabar tanto porque pues es algo más privado, más íntimo. Y si quieren venir, pues aquí les voy a estar dejando en la cajita de descripción todos mis datos, todas mis redes sociales para que vayan y me sigan y también para que me manden un mensajito si les gustaría que yo les dé más información de los precios o de los paquetes para que ustedes vengan a una fogata aquí en mi bello y hermoso Homum. Y pues nada, chicos, espero que les guste este video. Y ya saben, si ustedes son de otro lugar, de Mérida, de México, y quieren venir a disfrutar los cenotes o una fogata nocturna, porque ahora tomamos pues una fogata nocturna, pero también hicimos un baño en el cenote. Yo no me metí a bañar porque la verdad, como pueden ver, tengo chamarrita, hace frillito. Ahorita son como las 12:30 de la noche. Esto tiene para largo la fogata. Pero pues también se hacen tours de día que les estaré grabando unos próximos videos mostrándoles los cenotes de mi hermoso y bello Homum.
Así que no olviden suscribirse y activar la campanita de notificaciones para que cuando yo suba esos videos sean los primeros en verlos. Y bueno, chicos, pues hasta aquí el video de hoy. Espero que les haya gustado y espero que de verdad le den mucho amor a este video y lo compartan en todos lados. Así que bueno, nos vemos, bye, besitos.